Pengumuman. Kaulâ ri'-bâri'in rapat è ka'dinto, kèng coma ghi' belum menentukan berapa harga. Bulân Desember tangghâl 25, èngghi, taon dâteng, kaulâ berangkata umroh. Empèyan langsung bisa nyimpen kalabân rekening lengkap, enga' rekening haji, kaulâ kerja sama bân BSI, Bank Syariah. Dhâddhi, pèssè ta' kèra èlang, makè 5 rupèyana. Kèng ta' bisa èkala' mon la kadhung nyabâ'. Pagghun usaha mangkat, paham? Sabâb empèyan mon pas èberri' ebbang sè bisa èkala', insyaallah èkabâlânjhâ bân empèyan. Dhâddhi, mon kèng jhât empèyan umroh, dhâddhi pèssè panèka maso' kalabân rekening, empèyan dhâggi' aghâbây rekening bânnè entar ka bank, tapè bank sè kakantowa. Pas jhughân pembuatan paspor, bânnè sampèyan ka imigrasi, tapè petugas imigrasi sè kakantowa. Nyi-nganyi ta' karè. Dhâddhi, sè kasokan panjhennengngan untuk umroh bersama Kiai Haji Musleh Adnan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, malem arè samangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èkarsanè sareng Allah, èyadhinè sareng Allah, kaangghuy bersama alaksana'aghi sèttong kegiatan rutin pangajiân malem Senin. Sè ka'dimma pangajiân ka'dinto tadâ' laèn tojjhuwânèpon kaangghuy meningkatkan ketakwaan kaulâ ajunan dâ' ajunanèpon Allah, kalabân jhâlân ngajhi ponapa sè èdhâbuwâghi Allah, ngajhi ponapa sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, ngajhi ponapa sè ampon èdhâbuwâghi sareng orèng-orèngnga Allah, èngghi para ulama, para waliya, bân orèng shalihin. Sèngghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan è dhâlem alakonè sèttong kalakowan, è dhâlem alam dhunnya ka'dinto ta' kasasar, bân malar moghâ betul-betul ngaollèya pètodhu, sèngghâ bhâdhân kaulâ ajunan neppanè dâ' ka kabâdâ'ân bân jhâlân sè bhâghus loros mongghu Allah. Malem arè samangkèn bâdâ carèta è dhâlem sèttong kètab, "Ata rajulun Ibrahim ibn Adham." Ibrahim ibn Adham radhiyallahu ta'ala anhu. Bâdâ orèng lakè' acabis dâ' ka Ibrahim bin Adham radhiyallahu ta'ala anhu. Faqala, maka orèng lakè' ka'dinto mator dâ' ka Ibrahim bin Adham, "Ya Aba Ishaq, "Wahai Abu Ishaq," Abu Ishaq ka'dinto èngghi Ibrahim bin Adham. "Inni musrifun ala nafsi," dhân kaulâ ka'dinto orèng sè korang ajhâr ka abâ' dhibi'. Berarti meller. Bapak Ibu, orèng nèka istighfar bhâghus, èngghi? Karena èpakon sareng Allah. Orèng atobhât nèka bhâghus, karena ka'dinto pakonan dhâri. Tapè kaangghuy nyampornaaghi istighfar, kaangghuy nyampornaaghi tobhât, èngghi ka'dinto ngakonè jhâ' abâ' rajâ dhusa. Loh, ma' bisa Kè Musleh sampè' èpasanèka? Karena ghi' bâdâ, bahkan bâk bânnya', orèng ka'dinto istighfar bân atobhât samata-mata kèng terro lancara rejhekkè. Bhender? Sapa orèng sè maca istighfar 1000, umpama, bhâkal ngaollèya rejhekkè lancar min haitsu la yahtasib. Sè ka'dinto. Sapa sè maca ayat dinar, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh, innallaha balighu amrihi. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Mon èbâca panèka, ca'èpon bhâkal dhâddhi ayat dinar, bânnya' dinarra. Nah, bânnya' pèssèna. Tapè ta' ngakonè jhâ' abâ' ka'dinto rajâ dhusa. Nèka sè ca'èpon è dhâlem sèttong dhâbu, dhâbuèpon Rabi'al Adawiyah, "Istighfarra engko' bân bâ'en ghi' bhuto anyarè bân istighfar sè laèn." Allahumma shalli ala Muhammad. "Fa'arid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidan." Ta' langkong ghânto, Kèyaè. Abdhina ka'dinto orèng korang ajhâr ka abâ'. Rajâ dhusa. Napa sè kèran bisa masalamet? Sanèka la. Kira-kira ponapa, Kèyaè, sè bisa masalamet abdhina, Kèyaè? Kaangghuy bisa salamet ka'dinto. Ibrahim bin Adham adhâbu, faqal, "In qabilta khamsa khisal," bilâ empèyan narèma lèma' parkara. "Wa qadarta," bân mampu sampèyan, "alaiha," attas lèma' parkara, "lam tadurrakal ma'siyah." "Lam tadurrakal ma'siyah," maka maksiat ka sampèyan tadâ' masalah. Èolangana polè, dhâddhi mon sampè' alako lèma' parkara, mampu alaksana'aghi lèma' parkara, ngghi, maka maksiat nèka tadâ' masalah. Jelas? Tadâ' masalah. Artèna napa? Empèyan maghi alako maksiat tadâ' masalah. Oh. Ma' cora' bânnya' sè adaftar nèka. Lagi. Empèyan kor andi' lèma' parkara, empèyan ta' napa maghi alako maksiat. Ko. Terro onènga? Ko. Qala, "Hati ya Aba Ishaq." Ngèrèng, Kèyaè, ponapa ka'dinto? Abdhina ma' terro onènga. Kemudian pas adhâbu, "Ammal ula," dhinèng sè partama, "idza aradta an ta'siyallah ta'ala fala ta'kul rizqahu." Empèyan ollè alako maksiat, patobuk, kor jhâ' ngakan rejhekkèna Allah. Pas sè meller nèka adhâbu, "Famin aina akul?" Wa kullu ma fil ardi rizquhu. Ngakana napa ghulâ, Pak Kiai? Jhâ' sè bhumè kabbhi ka'dinto rejekkèna Allah. Bâdâ dhâbu, "Ya hadza, afa yahsunu bika an ta'kula rizqahu wa ta'siyahu?" He, orèng. Bâgi patot sampèyan ngakan rejekkèna Allah. Sè èkakan rejekkèna Allah, tapè sampèyan amaksiat ka Allah. Oh, checklist mangkèn. Iyâ, iyâ. Checklist mangkèn. Iyâ, iyâ. Berarti ta' bisa jâ' apa. Dhâddhi, mon ghi' ngakan rejekkèna Allah, jhâ' di-kodiyaghi amaksiat ka Allah. Jhâ' ghi' di-kodiyaghi melanggar. Dhu ta' todus èngghi. Ngakan ka jhârâghân, kèng menentang ka jhârâghân. Nyabâ ngènjhâm ka jhârâghân. Bhâdhân ngènjhâm ka jhârâghân. Nèka titipan kabbhi nè. Paghi' amaksiat ka jhârâghân. Dâmma, adhu ma' ta' todus. Mon lagghu'-lagghu' ètanya'aghi bi' Allah, nyabâna kakè dâri dimma lambâ'? Èngghi, adâ' èngghi. Cengngek. Pon. Selanjutnya. As-saniyah, hadis saniyah. Ngèrèng sè nomer 2 ponapa, Kèyaè? Pon la ta' patè anu, pon, pagghun jân berrâ'ân nèka. La ta' patè nyaman nèka. Hadis saniyah. Nomer 2 ponapa, Kèyaè? Pas adhâbu kèyaèna, "Idza aradta an ta'siyahu fala taskun syai'an min biladihi." Empèyan ollè alako maksiat, kèng ta' langkong nyarè kennengngan sè bânnè ghâbâyna Allah. Adhu. Adhu, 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 adhu. Sè mellèr nè, Pak, adhâbu sanèka. "Hadhihi a'dham. Fa aina askun?" Ka'dinto berrâ'ân polè, Kè. Paneng-neng kamma ghulâ. Bhender? È kamma, Kèyaè. Kobhurân dina Allah. Bhumè sè bâdâ ka'dinto dina Allah. Iyâ, engko' tao. Mon è bâbâna langngè' ka'dinto lè dina Allah kabbhi, Kèyaè. Iyâ, engko' tao. Ko' jhâ' bâlâi. Ya hadza, afa yahsunu bika an ta'kula rizqahu wa taskuna fi biladihi wa ta'siyahu. Bâ' patot dâ' mara. Rejekkèna Allah sè èkakan, kennengnganna Allah sè èkennengngè. Bân paghi' nget-nengnget ka Allah. Orèng apa bâ'na? Èdingngaghi. Orèng wali nèka ternyata mènabi ollè bâbâdulân nèka bânnè pas duka. Diajak berpikir. Enga' ghulâ pernah carèta ka sampèyan bâdâ orèng binè' senno'. Pas entar ka kèyaè. Habis pamator kèyaè. Apa èko? Nyo'on sebbhung du'a kèyaè. Dhâghângan ter laris, kèyaè. Dhâghângan ter laris. Sè kèyaè rè la tao jhâ' apa sè èkadhâghâng. Tao, mon. Bâ' bânnè wah, enten. Haram. Rè'-kerrè' naraka. Bhunten. Kèyaè kènto pas adhâbu. Èngghi, torè, angka' tanangnga. Ya Allah, pelarissaghi, ya Allah, dhâghângnga. Al-Fatihah. Lu neng-neng. Ollè satengnga bulân pas adhâbu, "Ta' langkong, Kèyaè. Du'ana ajunan cabut." Apa arapa? Wuh, takowan, Kèyaè. Kèyaè sem-mèsem, dâlem èko. Jhâ' bân malem 15. Di-budina pangoca', "Ghân samangkèn abdhina pahambuwâ, Kèyaè." Pahambuwâ. Pas dhâddhi orèng sè binè' sè bhâghus. Taubatan nasuha. Ha. Lho, waduh. Bhunten, kèn. Èngghi to, mènabi ta' kalèpa, mènabi ta' kalèpa, ghulâ kor ta' sala, ghi. È Bojonegoro. Bâdâ kèyaè nga' nèka-nèka. Wali. Èngghi lanang tennang. Ambu, Bang. Wah, ambu, ya ampun. Imun 15. Jhâ' ghellâ', Bu'. Oh, ya, nèkèr-pèkèr. Jhâ' sèttong la mabu'. Adah, ya Allah. Kèng mon ngadhebbhin masyarakat panèka pajhât la cem-macem kasokan. Dhâddhi pajhât butuh ekstra kesabaran. Sèra kassa' dâ-ngodâ ajhâr-ghâlâjhâr, santri itu ya? Bukan? Bukan, ya? Lah, ghuru kadhâ' jâ kalawan. Santri. Oh, iya. Kalau bukan santri, apa? Dâ' emma'. Santri ndak boleh, ya. Santri ta' ollè, ghi? Jalan-jalanan. La tèdung dâlem, ghi. Coba bân malem Senin rowa kompol kana, ta' jhâr-kalajhâr, ta' temmo kennengnganna. Mèlè temmo kontrolna. Kompol. Tes, tes. Oh, anu, baterainya tadi. Bismillah. Dhâddhi, pajhât butuh ekstra kesabaran menghadapi masyarakat ka'dinto, karena menghadapi karakter masyarakat yang berbeda-beda. Hadis salisah. Ta' langkong nomer tello' ka'dinto ponapa? "Wa idza aradta an ta'shiyahu wa anta tahta rizqihi wa fi biladihi, fanzur mawdi'an la yaraka fihi, fa'shihi fihi." Empèyan nèka mon kèng jhât alakowa ma'siyat, dhinèng empèyan ngakan rejekkèna Allah. Kennengngan ka'dinto sè èkennengngè pagghun tempatta ghâdhuwânna Allah. Lah, mangkèn silakan empèyan alako ma'siyat, kèng nyarè kennengngan sakèrana aman ta' peddhâng ka Allah. Èyatorèpon. Idim. Nyarè kennengngan sè ta' peddhâng ka Allah. "Ya Ibrahim, ma hadza wa huwa yattali'u ala ma fis sarair?" He Ibrahim bin Adham, empèyan ma' dâ-pabâdâ, ma' dhâddhi bhârâng sè war-lowar, jhâ' sè bâdâ neng dâlem atè Allah peddhâng. Mè' la dâ-mabâdâ sampèyan, kèyaè nèka ghi. Ya la biyasa la, Kar. Kadhâng masyarakat tor-mator kèyaè sè dukan. Jhâ' onjhângan ngonjhâng polana ta' bisa. Masa' ta' bisa? Masa' ta' bisa? La sella'aghi, Kru. Ngghi, mon ghulâ mon la kadhung cermet, la ta' neng tamba' tabu' ngoca', "Torè sampèyan sè apidato." Iyâ kan sè tao nèka kan ghulâ kan. Sè bisa ngator bâkto, bisa èla'-sella'aghi, sellorraghi kan ghulâ. Ghighir. Ngola' senganya. Buri-burin padâ bân arampok ka ghuru ka kanto. Padâ persis bân arampok ka ghuru. Torèna masa' ta' bisa. Ay. Bângkèn ghâllu, empèyan nèka ngonjhâng apa arampok ka ghuru? Enten ongghuwân, bânnya' saksèna kan. Torè empèyan nèka ngonjhâng apa arampok? Ya bhunten nèka ghulâ bânta dhâr-bhendhâr. Apa bâguli ghulâ dhâr-bhendhâr kok. Ghulâ bânnè na'-kana' kok ghulâ. Mon ghun rok-carok nè'-kènè' padâ tao kok. La cermet ro. Apa jârèya? Ghighir. Wuh, bânnè. Sala la èberri' kopi, èberri' ngakan. La èberri' ngakan. Ghighir. Iyâ, ghânèka nè. Embiyan dâremma Ibrahim. È kamma nèka. Kennengngan sè ta' peddhâng ka Allah. Iyâ, jhâreng Ibrahim adhâbu nga' ghânèka ghânèka malè mèkkèr. Ghighir. Masya Allah, jâ' bâdâ. Èngghi. Mènta istikharah. Èngghi. Ta' langkong kènto istikharah ghi. Ghi torè. Dhâttek sakejjhâ'. Istikharah bil Qur'an. Nèka ta' patè bhâghus nèka. Bu ta' bisa kèya bhâghusân nèka kèya. Tapè atanya. Ma' budhu rèng dâ' iyâ rèya. Tapè atanya. Bâ, ma' napa sampèyan ma' ngoca' nèko? Bhuju' rèng tèngkana nga' nèka kèya. Ghi' ampon apa jhâ' sampèyan? Huh, tao. Bâdâ polè pernah ka kanto. Jhâ' bisa pamator, ghi. Napa? Nyo'ona sambungan duwâ'. Napa? Anapa? Embu' ngakan malolo. Embu' ngakan malolo. Bu, bu, bu. Embu' ngakan malolo dârem. Kassa' kèyaè marè ngakan, mènta ngakan polè. Ya Allah, can ghulâ. Sakè' tabu' ghulâ. Enga' ka bâ'-abâ'ân, ghu'-lagghu' pas tako' ngalolè. Pabi ana' paè duwâi ka dâri dârem. Ya Allah, dâ' emma' bân Hasyim, ro. Empendheng adâin, bi. Bu, bânnè la. Terros salamet ghi. Terros salamet dâri ngalolè, ya. Ya, rowa neng rotib Syekhona, rowa. La ilaha illallah qabla kulli syai'. Koro baca tello kalè, ghu'-lagghu' tello kalè sore. Mon dhâbuna Ibnu Abbas, ngalolè nèka jâèpon asfala safilin. Dhâddhi neng dâlem Al-Qur'an, "Tsumma radadnahu asfala safilin." Dhâddhi ngalolè asfala safilin. Kemudian aku kembalikan kepada bentuk yang paling jelek, kepada tingkatan yang paling terbawah. Apa yang terbawah itu? Ngalolè. Sapa sè salamet dâri ngalolè? "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Orèng sè iman wa amilus shalihat, bân alako sholeh, alako kabhâghusân. Sèra sè alako kabhâghusân nè? Ai qara'u al-Qur'ana, orèng sè lebur maca Qur'an. Dhâddhi mon orèng lebur maca Qur'an, ta' ngalolè. Halo? Ta' ngalolè. Dhâddhi, sampèyan mon terro ta' ngalolè, lebur maos Qur'an. Bârâmpa juz, ghi? Ya, bacaan jâ' ghi' tanya'aghi. Pon. Hatir rabi'ah. Sè nomer 4 ponapa, Kèyaè? "Idza ja'aka malakul maut liyaqbida ruhak faqul lahu akhirni hatta atuba taubatan nasuha wa a'mala lillahi shaliha." Nomer 5, nomer 4 sanèka ghi. Ghu'-lagghu' mon malaèkat maot entar ka sampèyan, nyabudhâ nyabâna sampèyan, ngoca', "Entos ghâllu ghi." Iyâ. Antos ghi, ghu samènggu aghi', ghulâ ghi' èngghi atobhât, dâ. Adhâbu sè meller nè, sè meller adhâbu. Adhâbu sè kènè' kan. Ya hadza, adhâbu, "La yaqbalu minni." Ta' kèra narèma malaèkat bhunten ghulâ makè la pal-pal nga' panèka. Pas adhâbu sè kèyaè panèka, "Ya hadza, fa anta idza lam taqdir an tadfa'a ankal mauta litatuba, wa ta'lamu annahu idza ja'aka lam yakun lahu ta'khirun, fa kaifa tarju wajhal khalas?" Mon sampèyan la ta' bisa tan lang-ngalangè malaèkat nalèkana nyabut nyabâna sampèyan, dâremma sampèyan mè' paghi' alako ma'siyat bhâi. Èjhâ' Nabbhi Ibrahim mara rabu, pèrengngaghi. Nalèkana ècabudhâ Nabbhi Ibrahim, pas adhâbu, "Sèra sampèyan?" Si. Oh, malaèkat bâdâ, yâ, Kè? Dhâggi' mon bâdâ malaèkat, kamu, yâ, coba bhâsana, Kè. Serem, yâ. Perot, Pak. Nèka, langsung Nabi Ibrahim, "Serem, yâ. Abdhina malaèkat maot ka'dinto, ollè pakonan dâri Allah, pakon nyabut nyabâna ajunan." Atorraghi ka Allah, ghi. Kaulâ nèka ma' èpadhâddhi kakasèna Allah. Bâ' tèghâ'â kakasè nyabut nyabâna kakasè. Adâbu, "Èngghi tèghâl abdhina ghi' matorè, ko'." Èparèpot bân Nabi Ibrahim. "Iyâ, ko' la tao, Ibrahim. Engko' la tao." Kabâlâ ka Ibrahim, jadi. "Engko' iyâ la ko' la tao, malaèkat." Kabâlâ ka Ibrahim, yâ. "Mè' ghi' ta' endâ' kakasè, ècabut kakasè, dhu ta' kerrong kowa." Tadâ' dâpa' malaèkat maot. Dâremma dhâbuna Allah, "Yâ masa' ta' kerrong kakasè ka kakasènya." Wah, torèpon mon ècabut, è. Kèng sara'an Nabi Musa. Nabi Musa gendhek, Nabi Musa. "Anapa, empèyan?" "Anu, èpakon nyabut nyabâna ajunan." "Ècabut dâri kamma?" "Èngghi pola dâri lèsan." "Bângal empèyan nyabut dâri colo' ghulâ." "Bo, ma' ta' bângal, è?" "Ta' tao empèyan. Colo' ghulâ marè bu-dhâbuwân bân Allah, bângal empèyan." Huh, paya. Pola cabut dâri soko saos èngghi. Onèng empèyan. Soko ghulâ nèka sè mangkat entar ka Bukit Tursina kaangghuy bu-dhâbuwân bân Allah. Bângal empèyan. Posang. Malaèkat èpabingong. "Yâ, tèghâl ghulâ ghi' mator, è." "Tèghâl ghulâ ghi' mator, è, ko'." Dhâbuna Allah. Yâ, bân kènèng tang-bâtang Musa, jadi. Yâ, mara-mara tanang, bâdâna. Tanang ka'dinto, astana malaèkat, yâ. Bi' engko' èberri'na Ismul A'dham. Èberri' Ismul A'dham è tanang, dissa' la dâpa' dhâggi' serghu, yâ, ka Musa, yâ. Èngghi, ko'. Ma' ghi' abâli polè. "Bhunten, nèka serghu'aghi." "Uh, jhâ' ghun nyerghu' jârèya, ko'." "Yâ, ta' noro' jâ." Halo. Apa polè empèyan? Nabi Musa ghi' tolos. Apa polè bâbâ'ân? Apa èbâjârâbât jâ' napa la? Adâ' mit-amit, kè? Apa? Jâ' napa? Allah, ya Dzal Jalali wal Ikram, amitna ala dinil Islam. Amin. Allah. Sanbâb rèya, wah, ngètèk, yu. Ta' patè anu. Mangkana jhât enga' ka patè rèya jhâ' sampè' 24 jam. Mon sampè' 24 jam ta' bisa madâ' remma, bân, jhâ'. Ngaghâ' ngakana. Iyâ, mon ta' matè. Mon wah matè, mar, burung, la. Hoso' nèka jhâ' sambhungan 24 jam. Sajjhâm hoso', sajjhâm ta' hoso'. Mon wah hoso' malolo dâ' remma sè morok, Ka'. Bâjâna ghulâ morok, ongghâ ka attas, wah, langsung, "Allah!" "Adhu, adhu!" Bilâ sè morok, kok. Dhâddhi, jhât anu. Dâ' remma, eh? Hah? Ma' attas kertas, Bu'? Oh, iyâ. Ambu. Jhâ' ngoca' sarang. Ella, ella. Tako' ngembul. Marè buktèyaghi, yâ. Ko' ngoca'è sarang, mon marèn, mon pas ta' toron ojhân, ko' ambu dhâddhi kèyaè. Mara, mayu' dung di-mandiyan bân ko', bân. Marè bân ngoca' sarang, kowa. Ko' ngoca' ojhân, kowa. Mara, mara. Ayo. Jhâ' bong-sombong dhâddhi orèng. Terros jhâ' la pola. Ambu jhâ' ngoca'an dâ' iyâ. Jhâ' ngoca'an, "Eh, sarang," terros marèn. Jhâ' la pola. Jârèya bân nganu malaèkat maot la ta' bisa bân bâgi. Bong mosombong ka ojhân jârèya. Der marèn bân kopo bân. Atombo adâmma rowa. Jârèya la. Ya. Èdingngaghi kopèng yetta. Anjing meni rengngè' jârèya. Endi? Ya. Hatil khamisah. Ta' langkong nomer 5 napa? Parèng onèng, kowa. Arapa, Jan? Oh, iyâ, kok ghi' macabuk. "Idza ja'aka zabaniyah yaumal qiyamah liya'khudhuka ilan nar, fala tadhhab ma'ahum." Ghulâ ngabâlâ ka empèyan. Ghu'-lagghu' empèyan mon malaèkat Zabaniyah sè tokang ajâgâ apoy naraka. Pas empèyan la èpastè maso' naraka. Jhâ' endâ' empèyan, bisa empèyan. Padâ orèng panè. Enjâ' nèng kèyaè ma' râ'-berrâ' dâ'iyâ. Adâ, Bu. "Innahum la yad'uni wa la yaqbalu minni, wa la yaqbaluna minni." Mereka itu tidak akan, "Innahum la yad'uni," tidak akan meninggalkan saya. "Wa la yaqbaluna minni," dan tidak akan pernah menerima alasan saya. Pokokna mon lèkèng lejjhât la maso' ka naraka, pagghun potton nèko. Adâ, sèra sè bisa han-nahan mènabi pajhât la kasokanna Allah. Dhâri ka'dinto, ya, pas adhâbu, "Fa kaifa tarjun najata idzan? Ya Ibrahim, hasbi, hasbi, ana astaghfirullah wa atubu ilaih." Ampon, Ibrahim bin Adham, sè lèma' nèka ghulâ la ta' bisa sakalè. Tèghâl ghulâ atobhât bhâi ka Allah. Tèmbhâng ler-mameller. Iyâ, tobhât bhâi, wah. Dhâddhi, atobhât bân istighfar ka'dinto bisa menyelamatkan segalanya. Insya Allah. Oke. Pon. Sè ka'dinto. Pengumuman. Ghulâ ri'-bâri'in rapat è ka'dinto, kèng coma ghi' belum menentukan berapa harga. Bulân Desember tangghâl 25, èngghi, taon dâteng, ghulâ berangkata umroh. Empèyan langsung bisa nyimpen kalabân rekening lengkap, enga' rekening haji, ghulâ kerja sama bân BSI, Bank Syariah. Dhâddhi, pèssè ta' kèra èlang, makè 5 rupèyana. Kèng ta' bisa èkala' mon la kadhung nyabâ'. Pagghun usaha mangkat, paham? Sabâb empèyan mon pas èberri' ebbang sè bisa èkala', insyaallah èkabâlânjhâ bân empèyan. Dhâddhi, mon kèng jhât empèyan umroh, dhâddhi pèssè panèka maso' kalabân rekening, empèyan dhâggi' aghâbây rekening bânnè entar ka bank, tapè bank sè kakantowa. Pas jhughân pembuatan paspor, bânnè sampèyan ka imigrasi, tapè petugas imigrasi sè kakantowa. Nyè-nganyè ta' karè. Dhâddhi, sè kasokan panjhennengngan untuk umroh bersama Kiai Haji Musleh Adnan. Sekeluarga, ya, sekeluarga. Lagi ghulâ, ana' ghulâ, Aa, nyara-nyaran, Pak. Dhâddhi mellè honeymoon ka Mekka. Pola wah ngandung. Marè akabin, pon. Ta' ngarènger dân kampèyan. Ngarènger, ah, ngabi' bârâmpa ko'. Iyâ, lagghu', pola bisa salamet, deh. Iyâ, pola, Pak, salametan kandungan. Mon temmo lagghu'-lagghu' la jhâ' nya-tanya'an apa can ko'. Pon, dhâddhi sekeluarga, èngghi nyaèna, Hasyim, èngghi nèka sekeluarga besar, kaulâ berangkata, Insyaallah bulân Desember, ghulâ mondhut 15 arè. Kèng ghulâ adu'a malar moghâ aturannya berubah. Tidak ada karantina kok mangkèn kan ghi' korang setahun pola, ya Allah pola. Lar moghâ sampèyan tekka hajhât. Ghulâ kan la ngoca' sè Wali Songo rè-bâri'. Malar moghâ taon dâteng bânnè Wali Songo, tapè umroh. Kan ghulâ tèngghi. Insyaallah mon niyat cè' niyatta, insyaallah èberri' kaghâmpangan bân Allah. Amin. Dhâri èberri'na kaghâmpangan bân Allah. Untuk berapa-berapa, ka'dinto dhâggi'ân, ya, tapè jhâ' rèng pèssè ta' èlang. Lebbi la paghun dhi-nembiyan. Jhâ' ta' maso' ka ghulâ. Rekening bâdâ. Dhâddhi, lebbi dhâggi' kènèng ghâbây sango. Pandai iyâ, Kè. Dhâggi' mangkana, ghânèka ampon. Dhâggi' bisa nyimpen, dhâggi' ghulâ ghi' bâdâ rapat polè. Kapan itu akan itunya. Terus insyaallah pelaksanaannya bagaimana-bagaimana, dhâggi'ân ghulâ ghi' rapat polè. Pesawat sè èangghuy napa? Saka'dinto. Sakalangkong, sakadhâjâna launching nèka nyaman. Èngghi pengumuman, polana molaè ri'-bâri' tanya'aghi. Bilâ, yâ? Bilâ, yâ? Dhâddhi, pong-pong tanya-tanya'an, lè ta' bilâ-bilâ. Nèka ghulâ ampon lastarè aparèng onèng ka panjhennengngan. Saka'dinto pamator, ngèrèng maos sholawat kaangghuy kekhidmatan kita, bân dhâggi' totop kalabân sholat berjamaah kadhiyâ sè biyasa. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.